Assalamualaikum guys, hari ini aku mau mukbang makanan. Ini ada minum ya guys. Dan di sini ada boneka aku juga. Dia mau ikut makan. Jadi yang di sini aja. Ini dia guys. Ini keripiknya guys yang buat di mukbang sama adik aku. Lihat ya guys, bisa dilihat dalamnya sangat kenyal nih. Udah dingin belum ya kalau aku? Coba lagi ya guys. Ini soalnya guys. Panas. Enak. Lumayan. Hai guys. Ya. Minum dulu ya guys. Ini minumnya. Ya. Gatel. Maaf ya guys, berisik soalnya ada aku lagi makan terus orang-orang itu lagi pada main guys. Itu yang tadi tahu nggak? Itu adalah kakak aku bernama Mbak Nina. Maaf guys, ada yang kentut tadi. Itu adalah abang aku, bukan kakak aku ya. Bukan kakak aku yang ini nih. Kantong emas. Wah. Enak banget.
Hey guys. Oke guys, tiknya udah. Ya guys, mukbangnya udah dulu ya. Aku udah kenyang. Dadah ya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Loncengnya juga ya guys. Tinggal pencet di bawah.